गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे। गाहे तव जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। Thank you. Good evening, everyone. It's my great pleasure and honor to welcome you all for today's musical concert, Swara Sandhya, presented by Tattva Arts and Badruka School of Music and Dance. Before we begin, I would like to extend a warm welcome and heartfelt thanks to our incredibly talented performers today, Pandit Milind Raikarji and Shri Anudrit Sharma. Their dedication and passion for music will make this evening unforgettable. I would also like to thank my parents, Shri Bipin Chandra Kale and Sau Vibhavari Kale, who are hosting this occasion for their Golden Jubilee wedding anniversary. Special thanks to Mr. Shevalkar, Mr. Akhilesh Vashikar, and Fadnavis sir, and most importantly, all of you, the wonderful audience, for being here to share this musical experience. Let me just give you a few things regarding the program. We will have, there is no interval during the program, so once the program starts, it will be continued. There is an arrangement for the dinner as well, so please have it for the evening. Now, let me introduce Shri Milind Raikarji and Pandit Milind Raikarji, sorry. So, born into a musical family in Goa, Pandit Milind Raikar has established himself as a leading figure in today's generation. His musical journey began at a very young age of 5 years, performing as a singer, and then later playing the bongo, rhythm guitar, and bass guitar. However, his father wished him to preserve India's cultural heritage through Indian classical violin, and Milindji dedicated himself to fulfilling his wish. Regarding his musical training and career, Milindji's musical training began in Goa under Professor A.P. Da Costa of Kala Academy, followed by training from his father and guru, late Shri Achyut Raikarji, Pandit Vasantrao Kadnekar, and Pandit B.S. Math. He received scholarships from the Goa government in 1986 and the central government in 1993. On the recommendation of Pandit Baban Rao Haldankar and Pandit Prabhakar Karikar, he moved to Mumbai to pursue advanced training under Padma Shri Pandit D.K. Datar and Padma Vibhushan Jnana Saraswati Kishori Amondkarji. Let's have a look at his unique style and achievements. Milindji's diverse training has contributed to his unique style, characterized by soulful playing. Throughout his illustrious career, he has garnered numerous awards and accolades. He has performed at major classical concerts in India and internationally, recorded several musical albums, and founded the Raikar Academy of Violin, Pandit D.K. Datar Parampara. Now regarding the academy, let's have a quick look at that. Now Raikar Academy and Colors of Violin. The academy dedicated to propagating the Gaiki style of playing violin
has attracted students of all ages. To give his students a platform, Milinji organizes concerts and has conceptualized a violin symphony named Colors of Violin. This initiative allows students to learn different kinds of music and perform in cities like Pune, Goa, Mumbai, Thane, enjoying the process of learning through performance. That's learn with fun. His awards and albums. To name a few, some of his notable awards and albums include Swara Pradnya by Hridayesh Arts Mumbai, Gold Medal winner in All India Radio Competition, Yovamesh Puraskar, Outstanding Young Violinist Award from JC Goa. His albums, Relaxation by NA Classical, Milap by Ninad CD Company, Guru Vandana by Times Music, Rain Came Down in Torrents by Labour Music, Switzerland. Guru Vandana album was nominated by JIMA Awards, Mumbai. And he has performed across all over the world in US, Europe, East African countries, Muscat, Dubai, and UK. So it's a great honor and a privilege to have Pandit Milind Raikarji today. So accompanying him on tabla today is Anirudh Sharma ji. Now Anirudh has learned tabla under the guidance of Guru Sri Yashwant Punduji, Hyderabad, and Pandit Abhijit Banerjee at Kolkata. He also learns Pakhavaj from Sri Sukhad Mundeji. He is the recipient of Pandit Jasraj Rotary Club Music Scholarship in 2016, which he had the honor of receiving from Panditji himself at the Pandit Motiram Pandit Maniram Sangeet Samaro, which you are all aware of. He has been invited to give tabla solo performance at several events and has won many instrumental music competitions. Anirudh gives tabla sangat to Hindustani and Carnatic musicians and also accompanies Drupad and Haveli Sangeet on Pakhavaj. He has worked on music for Kathak that is being used by dancers worldwide. A 4-time fellow with Indian Raga, Anirudh has collaborated with many talented musicians and features in many of Indian Raga's music videos. He has also performed on prestigious platforms including the TEDx and the Tamara Carnival, and also at corporate events. His 2 recent videos with singer Harini Rao, I think the Sanskrit birthday song which everyone, Janmadinam Idam, that is Anirudh Sharma himself. And the Sanskrit New Year wishes, which went viral and received a lot of critical acclaim. Anirudh has completed his Visharad in Tabla from Akhil Bharatiya Gandharva Mahavidyalaya in 2019 and is pursuing Visharad in Pakhavaj from Prachin Kala Kendra. He completed his Masters in Psychology from Chinmay Vishwavidyapit, Kochi, and was the university gold medalist of his batch. He plans to pursue his PhD in Indian Psychology in the near future and is currently working as a research assistant in Center for Indian Knowledge Systems, Chanakya University, Bangalore. So it's a great honor and a privilege to welcome Pandit Milind Raikarji and Anirudh Sharma. Before we begin, we would just like to have a small presentation. Yeah. So let us have the lamp lightning. Deep Prajwal. Milindji, Pandit Milindji and Anirudhji both. Pritesh Patil, Tatwards. Suhasji, I would also request you to please join them on the stage. Tatva Arts, Pritesh Patil. Brijesh Patel. So we also have Mr. Brijesh Patel from Tatva Arts, who has
lighting the lamp there. I think all of us are aware, आमचे होम मिनिस्टरचे भाऊजी सुहास बर्वेजी. Thank you, everyone. Yeah. So let's begin with a small presentation on the journey of my parents, which is being presented now. We'll just play a small video, and then we'll start with the next part. आयल्यानंतर स्टेजीस वचून हो सांगते एक मी सांगते A big thank you to Mr. Fadnis for this video. Sir, आप जहाँ पर भी है, फडनिस जी, प्रकाश फडनिस, कुठेत? Yes, sir. Thank you so much.
आपल्या लग्नाला 50 वर्ष झाले, खरं वाटत नाही, कालच झाल्यासारखं वाटतं. मुलीं नातवांसोबत साजरा केला, त्यामुळे खूप आनंद झाला. आमच्या लग्नाला 50 वर्ष झाली, त्यानिमित्त हा सोहळा. बिना का गीतमाला सुनने वाले सभी संगीत प्रेमियों की सेवा में उपस्थित है आपका दोस्त, आपका साथी, आपका अपना प्रेमी और प्रस्तुत कर रहा है बिना गीतमाला वार्षिक कार्यक्रम. ऐकलत? बिनाका, बिनाका गीतमाला, तीही बिनाका आणि मीही बिनाका. बिपिनचंद्र नारायण काळे. काय योगायोग आहे बघा. बिनाका गीतमाला रेडिओ सिलोनवर 1952 साली सुरू झाली आणि माझा जन्मही 1952चा. आणखीन एक गमतीशीर योगायोग. माझा जन्म 25 मे 1952. माझ्या बंधूंचा विजयांचा जन्म 25 मे 1954 आणि माझी बहीण विलासी हिचा जन्मसुद्धा 25 मे 1960 आणि आम्ही तिघेही शांताबाई सातळेकर यांच्या दवाखान्यात जन्मलो. काय योगायोग आहे हे आईला सुद्धा माहिती नसेल, ठरवणारा वरचा. 70च्या दशकात आमच्या शेजारी आमच्या मावशी इंदू सुभेदार राहायला आल्या. त्या हिंदी सिनेमातील जुने गाणे ऐकायचे. रेडिओ सिलोनवरील त्यांचा प्रोग्राम ऐकल्यामुळे ते आमच्या कानावर पडायचं आणि या कार्यक्रमात शेवटी KL सेगल यांचं गाणं असायचं. जब दिल ही टूट गया, जब दिल ही टूट गया, हम जी के क्या करेंगे, हम जी के क्या करेंगे, जब दिल ही टूट गया. ही हिंदी गाणी ऐकत ऐकत मला ही गाणी गुणगुणायची सवय लागली. कहीं दीप जले कहीं दिल. 20 साल बाद मधलं लता दीदीचं गाणं मी तिच्या आवाजात म्हणत होतो आणि माझा मित्र सुभाष वाळवेकर हे ऐकून म्हणाला, किती छान गाणं म्हणतोस, हे डेव्हलप कर. ह्या बिनाका गीतमालेमुळे मला हिंदी गाणी ऐकायची सवय लागली आणि हळूहळू ही सवय शास्त्रीय संगीतापर्यंत कधी पोहोचली मलाही कळलेच नाही. पंडित शिवकुमार शर्मा यांचा संतूर वादनाचा कार्यक्रम मी गांधी ज्ञान मंदिरमध्ये 74 साली ऐकला आणि त्यावेळी तिला तानपुऱ्यावर साथ दिली होती ज्योती औरंगावकर यांनी. शिवकुमार शर्मा हे संतूर वाजवतात. त्यांचं म्हणणं असं आहे की ते वाजवतात ते लोकांना आनंद मिळतो आणि त्यांनाही आनंद मिळतो, पण जे काही ते करतात ते स्वतः करण्याशिवाय स्वतःकडे घेत नाहीत, त्यांच्याकडून दुसरं कोणीतरी करून घेतात. विवेकवंदनी शिक्षण संस्थेत माझं ग्रॅज्युएशनपर्यंत पूर्ण शिक्षण तिथेच झाले आहे आणि 1970 साली मी स्टेट बँक हैदराबादमध्ये नोकरीकरता रुजू झालो. माझी पहिली ब्रँच चारमिनारजवळ मदिना बिल्डिंगमध्ये सिटी ब्रँच होती. 1975 साल उजाडलं आणि आमच्या लग्नाच्या गोष्टीचा वेग घेतला. त्यामुळे आम्ही आमच्या बायकोला विवाहावरी गणपतराव कुलकर्णी यांना पसंत केले आणि आमच्या आईच्या म्हणण्याप्रमाणे लग्न नोव्हेंबरमध्ये ठरल्यानंतर आमची बायको जयपूरला तिच्या भावाकडे राहायला गेली. बायकोला मी दाखवायच्या कार्यक्रमात पाहिल्यामुळे जास्त वेळ पाहिला नाही, पण आणि जयपूरला गेल्यानंतर त्या फोटोही नव्हता आमच्याकडे, तिच्याकडे फोटो नव्हता आणि जर कदाचित बाजूने गेली तर आम्ही ओळखलंही नसतं, पण नोव्हेंबरमध्ये आमचं लग्न झालं. माझ्या नोकरीमध्ये 1989 ते 92 3 वर्ष माझी बदली फर्टिलायझरसाठी या ठिकाणी झाली होती आणि त्या ठिकाणी बदली माझ्या वडिलांच्या कृपेमुळे झाली. या ठिकाणी माझा 3 वर्षाचा वास्तव्य असताना माझा संपर्क चिन्मया स्कूल या संस्थेशी आला आणि त्या शाळेचे सेक्रेटरी श्री विवेक टिकर होते. माझ्या आयुष्यात टिकेकरांची वेळोवेळी खूप मदत झाली. सध्या श्री टिकेकर चिन्मया मिशनच्या डोंबिवलीच्या आश्रमचे मुख्य आहेत. टिकेकरांच्यामुळे
मला पुणे येथील कोळवणच्या चिन्मया विभूती या आश्रमाची माहिती कळाली आणि गेली 10 वर्षे सतत मी डिसेंबर यांच्या कार्यक्रमाला तिथे जात आहे. तिथूनच पुढे चिन्मया विभूतीमध्ये कार्यक्रमाच्या माध्यमातून माझ्या मिलिंद रायकर यांच्याशी परिचय झाला. चिन्मया विभूतीमध्ये नादबिंदू म्हणून जी संस्था आहे तिथे संगीत विद्यालय आहे आणि तिथे दरवर्षी कार्यक्रम होतात आणि त्या कार्यक्रमातच माझी अनिरुद्ध शर्मा या तबला वादकांची ओळख झाली. आज दोघेही ह्या इथे कार्यक्रम करतायत, ते माझे भाग्य आहे. माझ्या आईवडिलांना लग्नाच्या 50व्या वाढदिवसाच्या खूप खूप शुभेच्छा आणि माझा नमस्कार. मी आज स्वतः या कार्यक्रमाला उपस्थित राहू शकत नाही आहे, पण दोन्ही बाजूच्या पालकांकडून एकदम प्रेमळ कुटुंब मिळाल्याबद्दल मी स्वतःला भाग्यवान समजते. काका, आत्या आणि मामा, मावशी वगैरे सगळेजण. आईने मला आयुष्यात नात्यांचे महत्त्व शिकवले आहेत आणि माझा खरोखर विश्वास आहे की हे सगळे खूप इम्पॉर्टंट बॉन्ड्स आहेत लाईफमध्ये. म्हणूनच तुम्ही प्रत्येकजण आज या सोहळ्यात आला आहात, प्रेझेंट आहात. हॅव अ नाईस इव्हनिंग. थँक्यू सो मच. आमच्या लग्नाला 50 वर्ष झाली. जेव्हा मी मागे वळून बघतो तेव्हा लक्षात येते की नोकरीतून सेवानिवृत्त झालं, दोन्ही मुलींची लग्न झाली, ते दिल्या घरी सुखी आहेत. आता वाटते की मी समाधानी आणि कृतार्थ आहे. त्याची दान देगा देवा तुझा विसर न हवा गुण गाईन आवडी त्याची माझी सर्व जोडी. न लागे मुक्ती आणि संपदा संत संग देई सदा, संत संग देई सदा. Just to add to that, I am Nivedita, and the person who spoke in the video is my sister Yamini. We are daughters of Mr. Bipin Chandran Vibhavari. Before we start, I just wanted to narrate a poem. One is by Suhasji, and another is by Fadnisji, and then I'll hand over the stage to the Panditji and Anirudhji. पंडित मिलिंदजी, मी 1-2 कविता वाचून मग तुम्हाला स्टेज हँडओव्हर करेन. हां फडणीसजी, थँक्यू फॉर दिस. प्रकाश फडणीसजी, ही तुमची कविता मी वाचते इथं. आयुष्याच्या संध्याकाळी चल बसू तिथे तरुतळी, वळून पाहू आयुष्याला अन आठवू आठवणींना. आनंदाचा करू सोहळा आयुष्याच्या संध्याकाळी, उभे आडवे धागे विणले वस्त्र भरजरी आयुष्याचे. पांघरून चल चालत राहू आनंदाचा करू सोहळा आयुष्याच्या संध्याकाळी. थँक्यू सो मच फडणीसजी. I also have a poem given by हमारे भाऊजी सुहासजी. One is in English and another is in Marathi. I'll just narrate that and then I'll not make you wait anymore. 50 years, a golden tune, played in time in perfect tune. Life became a raga true, with notes of love in every hue. Vocal dreams and strings that sway, walk beside you all the way. In every beat, in every key, a marriage turned to melody. Another one in Marathi. 50 वर्षाची ही गोड गाथा, सुरांनी नटलेली जीवनकथा. आलापात प्रेम तालात नाते, संगीतात गुंफले 2 मनाचे धागे. स्वरवाद्यांची संगत लाभली, साथ आयुष्यभर अखंड राहिली. लग्न साजरा हा सुवर्ण क्षण, सुरांच्या साक्षीने अमर बंधन. थँक्यू सो मच फॉर दिस. Pandit Milinji and Anirudh Sharmaji, the stage is all yours. Thank you so much for honoring us with this evening. Hello.
Hello. Namaste. I just want to thank Vibhavari ji and Bipin Kale ji for bringing me here to celebrate their 50th years of wedding, which is very difficult. And in today's life, it is more difficult just to stay 5 years together. I have seen many my students, they celebrate the wedding ceremony in a huge amount of money, and after 5-6 years they come and tell, बेकार की लड़की थी, छोड़ दिया मैंने उसको. I salute you, sir, and salute Vahini also. And I pray to God that for your 100th anniversary, I should be here again. Yeah, all of you. Yeah, by the way, I have completed 27th year with my wife, okay? Yeah, and she is so loving, and she is taking care of my son, Yadnesh. Everybody must be knowing him. In today's young violinist, he has been making a good name by the grace of God. Today, Mr. Kamatkar is here, Raghunath ji. My first concert in Hyderabad was held in his house in 2004, on the occasion of Datta Jayanti. Yeah, so without taking more of time in talking, I would like to start. He had given me a few lists of his choices. So today is his concert, so I must obey him. And I hope that everybody likes classical music. Okay? In case, if you don't like, just take a nice nap. Okay? If you sleep well, it will be my success of my music. Because I consider my music as a prayer to God, and always before I start my concert, I pray to God to give me strength to give you a soulful music. Thank you. I am starting with Rag Bhoop. Then I have to finish everything in 40 minutes, 1 hour, 10 minutes. Bhoop and then Rag Kaushik Anra, and one, his, I think Natyagit, yeah. Let us see what happens next.
सबको हिंदी आती है ना? मैं मेरा परम भाग्य समझता हूँ कि ये सहेला रे और भूपराग किशोरी दीदी से ऐसा 1-to-1 सीखने को मुझे मिला है। और वो भी जो पहली जो लाइन है ना, सहेला रे मिल गए सहेला रे, ये 25 से 40 मिनट यही गा रहे थे, एक ही लाइन।
आप लोग जलपान का आस्वाद कर सकते हैं. जिसको भी जल्दी जाने की है, प्लीज़, इट्स अरेंज इन द आउटसाइड. सो whoever is would want to leave early, please have dinner. Thank you so much. मैं जल्दी मत जाना, मैं 8:30 बजे ख़त्म करूँगा, टाइम पे ख़त्म करूँगा. Patesh ji, I must say this is mesmerizing. मतलब eternal bliss. It is a big round of applause, please. वापस बुलाएगा. तत्व को बोलना, अभी इन्होंने बुलाया, तत्व को बोलना मुझे बुलाइए. आप जितना चाहोगे उतना बजाऊंगा.
थैंक यू। इसी राग में एक नाट्य गीत है जो उनका पसंदीदा है और आपका भी उसके साथ संबंध है थोड़ा सा। ज़्यादा फास्ट नहीं, बाद में करेंगे।
8:30 वाजलेले आहेत. चलेगा ना? इनके लिए जोरदार तालियां. उन्होंने मुझे संभाल के ले लिया. तबले के बिना बजाता हूँ. Thank you.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Oh my God. पंडित जी एंड अनिरुद्ध जी, आपने आज जिस तरह का माहौल यहाँ बनाया ना, इट इज थैंक यू सो मच सर. इट्स सच अ वंडरफुल इवनिंग, आई मीन अनफॉरगेटेबल. इसको आई मीन वी कैन नॉट एक्सप्रेस दिस इन एनीथिंग. ओके, सो I will, yes, Anirudh ji and Pandit ji. And okay. So let's conclude. We also have today Aradhna Karade ji, who is a gifted Hindustani classical vocalist and a great artist of All India Radio, known for her spellbinding performances. Born into a musically rich family, she was mentored by her mother, the late Srimati Usha Karade, and father, late Dr. N.K. Karade. I would request Aradhna ji to felicitate Pandit ji. So, yeah. In the meantime, let me mention a few things here. जैसे आप सब लोग जानते हैं कि तत्वा आर्ट्स का जो भी कार्यक्रम होता है वहाँ पर शेवाळकर जी और वाशीकर जी हमेशा प्रस्तुत होते हैं. आज किसी वजह से वो दोनों यहाँ पर नहीं है, तो फिर भी हमें कुछ कठिनाई आई. ऑफ कोर्स दैट इज़ अ पार्ट ऑफ दैट. सो जैसे आपने वीडियो में देखा विवेक टिकेकर जी जो चिन्मय मिशन से है, तो I will just mention something which is significant to this event. आजचा कार्यक्रम ठरविण्यासाठी श्री शेवाळकर व श्री वाशीकर यांनी पुढाकार घेतला. मला त्यांची भरपूर मदत झाली होती, परंतु अचानकपणे आज त्यांना येथे उपस्थित राहणे जमलं नाही. सो दैट इज वेर दे विल नॉट प्लेजेंट. सो भगवत गीते का एक श्लोक जो मैं यहाँ प्रस्तुत करना चाहूँगी. अहम सर्वस्य प्रभव मत्त सर्वम प्रवर्तते. इसका अर्थ है, यात परमेश्वर सांगतात की माझ्यातूनच प्रकृतीमार्फत सर्व निर्माण होत असते आणि बनत असते. त्याप्रमाणे परमेश्वराच्या कृपाने आजचा कार्यक्रम पार पडत आहे. आणि जे नाट्यगीत पंडितजींनी वाजवलं ते उगवला चंद्र पुणवेचा. दॅट वॉज संग बाय बकुल पंडित, who used to reside beside my mother's house. So my mama ji is also here today, Udal Kulkarni. So Jambag में वो उनके घर के पास रहते थे. So Bakul Pandit ji was also part of this. Yeah. Bakul Pandit ji was one of the pioneers to bring me to Hyderabad to Chamatkar Song. Okay. There was a concert in 2003 in Karnataka Sangam Hall in Mumbai, and she attended my class. Marco was only at and then she came back and she asked me whether I would be loving to perform in Hyderabad. I said, anytime for Devappa. I mean, that's that way. Okay. Thank you so much, sir. So she, Bakul Pandit ji is a very member of. Okay. ते आमच्या आईच्या घराजवळच राहत होते. माझे मामा पण आलेत उदय कुलकर्णीत. अच्छा. True, sir. I would also want to mention Shri Vijay Panchal, who has taken the responsibility of organizing the event on behalf of Tatva, in the absence of Shevalkar and Vashikar ji. Of course, we are missing them both today, but I think Vijay Panchal ji, could you please, yeah, please come on stage, sir. आइए सर.
Yeah. And yes, Nivedita. I was actually curious to ask you in the beginning only. Okay. Who? Namaste, Sarji. Thank you for making them learn violin and developing their art. I also have academy, and in my academy there are around 40 students, irregular, but around 20 are regular, and out of 20, 12 are really playing well. And I have, to promote them, I have developed and organized, I have made an orchestra named as Colors of Violin, where I make my children play along with me, and I compose some songs for them, so that अभी अगर यमन practice कराना है तो यमन का अगर बंदिश दे दिया, then they will practice. But if I give them a phrase to play Yaman Rag, then they will not practice. So similarly, some complicated song I make, where they start practicing their fingers and all the things, bowing and everything. So thank you for bringing them. And wow, he is a very good friend of mine. He is a very good violinist. Yeah. Yeah, no. Keep it up, and watch my Colors of Violin. If you write Colors of Violin, it won't come. Colors of Violin, Milind Riker, you can write. Then you will get many videos, and then comment, let me know that you have seen them. Okay? Thank you so much. Thank you once again. And this is so cute. You are also learning violin? Wow, great. I saw them enjoying, and I was enjoying while playing to you. Thank you so much. Vijay Panchal ji, Tattva Arts, and his entire team members who are supporting us today. Even Badruka School of Music and Dance. Thanks for all your contribution in making this program a smooth success. हो तुमचं मी अनाउन्स केलेलं आहे, परत मी अनाउन्स करते की तुम्ही सगळे आई एम अनाउंसिंग इन मराठी. आप जलपान का आस्वाद लेकर जाइए प्लीज. आई विल या आराधना कराड़ी जी, रिक्वेस्ट यू टू प्लीज फेलिसिटेट पंडित जी. हो Thank you so much, Aradhna ji. I request my dad to felicitate Anirudh Sharma ji. Anirudh Sharma ji के parents और family भी यहाँ पर है, sir. Thank you so much. चिन्मय मिशन का आपने वीडियो में एक रेफरेंस देखा, मैं उसके बारे में कहना चाहता हूँ. मैं 10 साल दिसंबर में उनका कुछ साल भर प्रोग्राम था. दिसंबर एवरी ईयर आई वेंट फॉर 10 years, एंड देयर ही परफॉर्म विथ हिज स्टूडेंट्स and met me in the next morning with under Ganesh temple, and he was first request, can you arrange for a program in Hyderabad? This was, I am trying, and this was materialized today for, and we have attended all. And Aniruddha Sharma, they are in that Kodvan Chinmaya Vibhuti, one music college is there under the University of, that which university is it? Chinmaya University under Cochin. And he met me there while programs only. I know him very well. My first appearance was him, otherwise others would have come.
and he had done very well today. I both thanks Dance, and I will request to honor my. You only honor him. Yes, I am only honoring. Yeah. No. Yeah, I once again thank Tattva Foundation and Kale family for inviting me here. कोई नया कोई बाहर गांव का कोई मिलता है तो मुँह से पहले ही आता है आपके गांव के लोगों को बजाने के लिए मुझे आनंद रहेगा तो कभी भी ऑर्गेनाइज करो, ये कॉमन डायलॉग है हर एक आर्टिस्ट का। तो वैसे इनको भी मैंने बोला था कि हैदराबाद में आओ बुलाओगे तो मैं आ जाऊंगा, अभी आज इनको बोल दिया। So that's all, but he made it true. Thank you. कल मिलिंद जी का बर्थडे भी था तो हम और वो कल रात में पहुंचे, मतलब पूरा रियाज, और आज सुबह रियाज किया, तो उनके लिए बहुत जोरदार ताली। पुराने के ज़माने में कैसा था, बच्चा पैदा हो गया तो तुरंत 8 दिन के अंदर रजिस्टर करना पड़ता था ऑडिट। तो मेरे ग्रैंडफादर 1 महीने के बाद गए, तो उनके सामने जो कौन खड़े थे उनको डांट रहे थे ऑफिसर, तो ये गड़बड़ा के बोले कि चलो मुझे भी डांट नहीं खाना है, तो बोले कि आज ही जन्मा हुआ है। तो 10 जनवरी का था, तो गवर्नमेंट के स्टैम्प पे वो 10 जनवरी आ गया, और असली में इस पृथ्वी पर अवतारा हूँ मैं 3 दिसंबर को। और एक चीज़ मेंशन करना चाहूँगी, आज जो कार्यक्रम अरेंज झाला है, माय डॉटर इज सेलिब्रेटिंग हर बर्थडे टुडे, तो हम लोग उसको उसका एक्चुअली है आणि प्रोग्राम कोइंसिडेंटली आज के दिन ही अरेंज हो गया, सो इट वाज या शी इज इन मणिपाल। थैंक यू। आई वुड जस्ट रिक्वेस्ट माय दादा आणि thank you everyone for joining us today, a wonderful audience, and I would Pandit ji, thank you. Anirudh ji, thank you. Thank you everyone for joining us. Please. Yes, we can, the entire audience can. Yeah, as per Tattva, I think we can have a group photo. I request all of you to please join on the stage. मैं सभी से निवेदन करूंगी कि आप ग्रुप फोटो के लिए स्टेज पर आ जाइए। The wonderful audience here today, request you to please join on the stage for a group photo.